Rinaw takas na kaniyani tauduhon tulong asyor ni Duhaka mangala pasupa para sariliyo ima buruka lo henata laos dia rinaw ni dia rinarengano ibahasahat pamurunta arep naguk tuhami hula-hula muna hula-hula nasida markanaban jala idurun dia kepada datuni gabi sisada anak sisada buru mahita di buruta apalagi di tikyon molo hami di jolo hamu madipuri molo hamu di jolo hami madipuri ima di keluarga ni pamurut tangga sopi dia kabar dari huwa kami dari sion marang pasaton nami matuhamuna si penamuk na gudang nau pinasahat di pamurutai tuhami tusorope obaran di sinamuti nau hujaluhami las marohamuna asada honokuma son hatanin na matuat titit na tinobag orang-orang pangarahukna tusorope nabuhi terpasahat kami sinabot di murutai tuhatama maguhi pas-paso jadi mulai madutu di tuhata marhide di Dr. Sadarion ihatahok kamu nakin dinaw pasahat adik nagu ima marhide buruta las ihatahok kamu nakin pataridahong ma dipasak kamu sinamot na gudang itu hami tulang marga seahan ima somon itu marakumade las ihatahok rajay nakin di hamuna marga nalaban ibadah kamu patari dahon naong si sada anak sada buru mahita mahite yan nakotay rakit jadi tu kabe las maruhanami madalo ima sinamut ni buru kay asa didok na dua asa bonak e pulima didulok na sa tabungan martaba madihamokan uli martaba ma nang akapan na mautan alani mulate ma dituhata mulate ma nang dihamuna alani lumoy ma naparjulo no honongku tu ho berete nakin do diburu nami lunga mahiti ulaw ta sa darion do baba nakin do pataridahon na sisada buru dohon sisada hela mahiti ulaw ta lima di naman jauh pasu-pasu para masarap kamu sa darion alani bere pastor hanami aron duha tarin dulu mandok hopi jabui hondo margulang-gulang postorohan nami tumburu na baba piala po ako hami dito kami do buru siyahan ima nanialakon tumpe buru ni dulang ate jadi alani postorohan nami ang kiyat masirohan ni Tuhan mabigyan ni tangyang ni hami tulang mo marga siyahan ng dihoburu asa ang kiyat tujulan ni Arion mabigyan tangyang nami asa bintang manarugiris maupun na sumorok anak pinamuriris burupe ng torok alani postorohan namin lunganakin dido babam buru barojo babajo jadi pataridahon baba ma pangitubo kami ma painudun ate buru da jadi postorohan namin malutong arupe aga alese dauma aga parsilesiani asa ito tuhami do hamo jumolo mga luwa lungunang pintor tumaba na buru da ino pateri dahon lunga sisa da buru hami mahiti ulat ta sadarion da jadi dikongko pami ma ho buru sihan do ho anggo di jolo nami da buru da jadi dang ho bere postoro hakku angge ma rumah tangga na dinggan rumah tangga mo na tokari na mangi utot alani lumobi ma di like to botokku lai ito lungalas buru hamate mahiti tangyang mudi dohon akka na sinakapan ni Roham na sa ilaw nung nabidug pang naniyuluan dabo na ginarahan nung alas Roham lumubi maoma anak dong parmay mo siya kangan natin na mabuhat doon na magjujung baringin mo jadi postorohan namin doon ito adjuma so dia maburu namin lima parmay mon asang giat dongan mo madua dongan na rokap na gabi rokap na mamoraw noon buru namin ito na asa hidop na tutua asa ador haduka ma
Tugu-tugu ni Horbo do residi tugu-tugu ni Lombu. Kepeng maho itu do naiku. Pering kiri papu sama tu nomor ini sama nomor. Alani sama Sulu sama tujuh ni 300. Mengasah di jalo kami. Ima sinamon di Boruntai mari kita marakon di kami. Ima nomor apa Sidoli dan nomor liga tudur. Saud maritan nang tubang ngabean nang tubar horsan. Jadi wahadu surhata sama sejalan kita para Sidoli. Bisa mah. Jadi do apa nang Satari baba abang raja satari naina ilang solima satari digagura otak dosa huda narotu pestaruju dia namio berbaru leman kopar gulu berdapat pekat kurang di nagonya marau masalahku itu aku Baritei na hubingi itu nuhurui anggimi gabi koromai. Natulus dari seperti kino jelas maroham lam tu sehat nama hamuda dua. Mau mengajar dia non sudia kamu para melakukan pinaneng. Merhiti ulauta jelas mirohata di masa tikyo disuruh kami ulus panggabi ulus pahorasan senhami hula-hula unang bereng alani nilai ni uluson alana koro uluson sabo hape arkani naburu jang kau ni alai narak marlas niloha hita mangula-ulau ni sadar rohat tanah berhula-hula idu na sutar jangkau jangan berhiti tang yang nami itu hatta lam ditabai pasu-pasunya diho lam berbisi ka para mojo ketika nang bro ima dohon nami tulai kuna magudo ibu toko asa dohon kuma son hatari neto tua baliktang pagabi na tinabotabuan sau mahamu takasan non oparamu gabi molo takas marsipau loro matu jara de honokku matuho asa adur hadupa tunggu di lubu adur hati di tunggu di hormo nang maho itu do hotole sahatuna saur matua tunggu di bahoko saat matuna margini saat matuna marno asa saat suru saat hotel tu di garas upasa kami ulus pasamodon liling mahida mangulu sama tulong gabian sama tumar horasan dari ma amang nama lo betul ulus pasamodon ulus tauni si cara tua pasar tua tua si rasa pasar tua tua ipopira Habido aku, dari tempe, tulus pasamodon. Aquí atai masih pacara orang-orang, cara berpikir dua gila. Arapi nada mengelak, berisi kami paruman. Masih juga kita riak cara murah, kita kita riak cara murah megah. Horas.
lasroh nami katulang musaruka. Sadau beri kami di rencana muna dina mamuka azar-azaran yang kena batua. Kalau mangoloi pura di bapa doh oma, mangoloi yang kena tua dia. Lasroh aku. Jadi siukina iho itu terlumur. Untuk lunas roh nabi, dereng mahasadun di aka babatua mo. Ala kebetulan mularok pinamasa udah di tuan keluar kata, tetap do hudam pingi makanya huboto do aka wahapar rohon aka babatua mo. Halas soli itu. Iko berbahagia doh, itu tangyang aka babatua. Halas semua saru kadu hapiau. Doh aka ibotoki doh aka baribaki di mana aka babatu kodo matoko tanpa ada perbeda-bedaan. Alasan tiup sedih dari dani labui di halasoko subina nahulo ko kami marhiti babene aka keluarga tadi damai to katikinan do. Tukar itu hari mendatang dulu nabi merengon nabi. Alana takas tuh gua tuh, dek harus sendiri mau ditinggal hon. Bapa do oma. Gua tuh hidang naik natulin nate. Oke sudah. Jalan ini memang sudah horokku tuh horokku bahwasanya nakari orang tua ku nama ngolu. Atau begitu ku nama akai botokku. Unang sida-sida ko makarahon ahan na pojot di rohot to ka omat tua mo. Di bodong idam. Unang apalagi di zaman na canggih zaman nahon. Olo nak peduli zaman di keluarga. Alain yang dohorok tu doh ngagajang rato ide dari ho. Di gajang rato na di dalam murana dua. Pakai mulai pengalamanmu lahu patureho rumah tangga muna menghormati dari akan nama jua ulos unang lupa oloi si podawon ilu ruhuk ni karak batak asa denggar rumah tangga mula baradak yo dalihan na tulu manak marawatu sebawar hula-hula elek dot marpuan batu ape hori dotong dulu ama anak waktu berbadia ikut tamu tinggal berdua sahupa asa gadis ikirun manang si haulongan idungan iba emudunan tinggal berdua sahupa dan haulong idungan iba uli pasoku-soku ate ala sunoro ko nakani kembali pengalaman mulai do na mga ratus na ningon buit rapor munan non di keluarga mo. Jadi uloson na hubok kanyo. Na binasa niya ka bapa do omat di son. Lambang kebudayaan Batak mangikat magpasadaw kamu. So nang dihataw di gari kan daw sada nang dua kebisara. Ido makna ni uloson. Dalam meminta masuk-masuk tu harta nomor 2 di Batak. Kami siara kahula-hula. Tanya kono nami dohamu si tuan anak si tuan di boru gabi akan di ulamuna horas samuna di ulason ulas nagajang mau asa sila jangur hamu pasu-pasu itu hatta doho ulas si torok rabu torok ma ko para mura pasu-pasu di hatta akan nabisuk do nama roha ulos na bidang pengabahan pasu-pasu di hatta di hamura boru nabi do felan ngate lasmar hamura asa do horokuma son hatta di nama tua asa balitang pagabe natina botabuan sauk do hamu gabe hamula dua takasamu masih bawah asa pinati mahujur dulu di tapian
Dia pihak udah dua mangalaka. Asima rohani Tuhan. Asima dapat aka persaudian. Asa saat sulu saat tugoten kinaras. Upasa tani ulos muraon. Liling ma kita mengulu sa katubang gabian sa mga tubar horatan. Ay maabang naman orang ni. Somaho diha boso Somaho diha Pasu satu kali di garejai berhat maho boru rapon dari kaki siana dua Dilas niari, ulosmu mau tinggali niari. Jala pakyaumu mau tulau peradaban ni doa tumum, hula-hulam doa pangoromane. Iya. Bila sadar itu hari, sobong sirangoni, ospa roham inang merudi, doa kumani sama Tuhan. Daw. Ini ada pamarai do. Masuk Pamarai.